Республика Пуҫлӑхӗн ҫӗнӗ ӗҫ эрни пӗлтерӗшлӗ указ алӑ пусса ҫирӗплетнинчен пуҫланчӗ. Унпа килӗшӳллӗн Владимир Иванова Чӑваш Республикинчи предпринимательсен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑйӗ пулмашкӑн ҫирӗплетнӗ. Владимир Ивановӑн ӗҫлӗ ҫынсен хушшинче ят-сумӗ пысӑк, ҫулӗпе ҫамрӑк пулсан та. Вӑл республикӑра нумайӑшӗ пӗлекен Антей-сервис фирмӑна ертсе пырать, Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ. Указа алӑ пуснӑ май Михаил Игнатьев Чӑваш Ен халӑхӗ Владимир Иванов кандидатурине ырласа йышӑннине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ тытӑм ӗҫлӗ ҫынсен пуҫарулӑхне аталантарма тата бизнесри чӑрмавсене сирмешкӗн пулӑшма тивӗҫ. Владимир Иванов республика Пуҫлӑхне шаннӑшӑн тав турӗ. Раҫҫейри предпринимательсен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй Борис Титов та ӑна ҫӗнӗ ӗҫе кӳлӗнме пехиллени ҫинчен каларӗ. Паянхи лару-тӑрура бизнеса аталанмашкӑн майсем ҫителӗклӗ тесе палӑртрӗ вӑл.